Mnumzana, igama ngubani? Mina ngibheka nesikhosana. Bhekani Sikhosana. Bheka nesikhosana. Bhekane. Bheka ne isiZulu. Oh, isiZulu. IsiZulu. Khathi lapho uyabona iziciko wenzani ababhekane? Ah, mina yabona nele wathesi nje lokho ngikwenzayo lezi ngifuna ukwenza izikopi like isewing yokuthungwa umthungo. Ngathi ngelokhuzeni so kodwa mthatha ngama lokhu izivalo zelokhuzeni ezivala ama drink lamatshwala. Ezeplastic. Yikho engithatha ngakho ilokhuzeni. Ilokhuzeni sami isimo engisenza ewuvolosini lapho ukuthi ngidesign like i-design ya isimo sakhona engisenzayo ewuvolosini la ukuthi Lapha uyabonile iwuvolosi ukuthi ngiyenze le overalls le. Iziciko lezi ama bottle top. Ye iciko zona lezi Ngapha lokhu yena ke kuzositshela ngabe uyasamba esondele ngapha. Sibona ukuthi ethini ama bottle top la. Ngaphatha yeah. Hawu madoda. Yebo. How are you? Yeah. It's very interesting. Eh? Kuhle kakhulu. Buya siyokuzwa. Yeah. Akutsho yini le? Bhekane La amashe. Ungene la. Lapha amashade lawa wenza ngani la? La amashade la ngenza amagabha lezi zipho. Izivalo nto yabona njengokuthi angalokhu lapho khona izivalo lezi zakhona lezi. Into engifuna ukuthi ngiyenze i-roofing ngazo ngifulele ngazo. Yabe zabe zingama ropes. Ngiyangenisile ukhuzeni intambo phakathi. Kuyabe kungama ropes. Ngiyamtsho ukuthi ngizangesa intambo phakathi njengalokhu. Njengalokhu yabo. So ngiyabe ngidonsa so yabo. Kuyirophe esuka ngale injalo nje ubone ukuthi Lapha kuyini lo? La ngamashade wona lawa. Kuba ngamashade. Ukuthi ngithanda ukuthi and ngizakwenza kube izindlu hayi. Ukuthi yabe kukwanisa ukuthi ngikhuphe lokhu zina ama side covers akhona nje. Abenziwe ngelokhu zina ama side covers akhona. Ngemthungo yamagabha, amagabha lawa zasika, yabona zasika nje. Zasika abe ngama piece piece. Ngiyabe ngiwasika piece piece bese ngithunga njengecansi, ngayilazi icansi. Yeah. Uthatha ngapha ama plastic wonke lawa? Ungathatha ezitolo zemawabeni khona ngoba yikho engihlala khona, yikho ngiwacollecta khona ma. Yiwo wonke la agcwele phansi la. Yeah. Wonke agcwele, wonke azasebenza wonke lawa. Ngoba zezene lama ama-pole. Yeah. Ikhona zawenza ngoba ngile ndlela yangikhona izenza ngayo. Uzofulela ngani lapha? I-recycling phela lo yenze enhle kakhulu. Lapha ngizafulela ngezivimbo la. Yafika izivimbo la. Ngezivimbo njengoba ngikutshelile wonke wonke wona lama lo. Ngizafuna ukwenza kube njengezindlu. Kodwa kulama side covers ilokhu zena side zama covers akhona kuya kulama windi konke njani njani ukuthi uyakwanisa avulayo wonke nje kodwa ngikwanisa ukuthi nxa esikhathini ngifuna yakhupha ama lokhu zena ama side lokhu zena covers akhona wakhuphe kube ligceke phansi kumbe kube mvana kube njengendlwana yabe ngikwanisa ukwenza njalo amashedona la. Ufundele ngaphi konke lokhu? Hayi mina ngifundelanga ndawo vele isipho sami yabona isipho endaso mina isipho sokuvikela umhlaba mina ngivikela izinto. Ngivikela izinto ukuthi abantu bangabi bethola nzima indaba zezimpi lamasotsha indaba zezimpi umhlaba wonke amadlodla umhlaba wonke so amadlodla antshela ukuthi wena awumelanga phonga uhlala nje ngingayenzi lutho ngoba isimo sami ngimuntu omdala emhlabeni so ngalokhu kumele ngibe ngidobhe izinto ezinjengamagabha ngibe ngisenza nje into eziningi abantu ebeyabezibuka akubhadalisi ukuthi babhadale imali ngaka hayi. Into ekhona bayafika nje abantu babuye babuka bazibukele babuke babuke bathathe lamaphilisi into ekhona. Kuhleke lapha bhekane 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 na kuyathunga bethunga lapha izinto zonke kuyini plastic. Amakhosi akibo iyamenza ukuthi-ke azangene entweni ezinjeni ehlezi ezithungele ilanga lonke. Njengoba nibona siyakhona.